Pole kahtlust, et siin mail elatakse ka kauges tulevikus. Küsimus on, kes elavad? Mis mida need inimesed mäletavad, millest mõtlevad ja mis keeles nad räägivad? Minule meediks, kui nad oleks ikkagi meiega sarnased. Meie edasiarendus, aga jätk, mitte katkestus. Järjepidevus on inimaailmas saavutatav tänu sisemisele vertikaalile. Me mäletame minevikku ja mõtleme tulevikule. Eesti oludes on see saavutatav ainult toetudes sellele, mis on siin mail varem tehtud, mida inimesed on mõelnud, kuidas suhelnud ja rääkinud. Ja see kõik on jõudnud meieni eesti keele kaudu. Kui see kaob, siis ongi katkestus ja toimub suur vaimne vaesumine. Aga minule meeldiks, kui ka kauged järetulevad põlved oleks vaimsed rikkad, oleks täielised inimesed, mitte mingid globaalrobotid. Kes veel niimoodi arvab? Selle erakond on Isamaa.